Гьуьрметлу районэгьлияр, къе, 15 лагьай сентябрдиз, чи республикада виридалай зурба суварикай сад, Дагъустандин халкьарин садвилин югъ къейд ийизва. И югъ чи хайи чилер чапхунчийрикай азад авунин карда, дагъви халкьарин дегь заманайрин садвилин адетар ва Дагъустандин цуьк акъудун патал вири халкьарин мурадар сад тирди къалурзавай лишан я. Къе чун, Дагъустандин агьалияр, гьар са жуьредин социальный къатарин, миллетрин ва динрин векилар умуми са гележег авай, тарихдин са кьисметди агуднавай са халкь я. Чи хайи чилел саламатвал, хатасузвал ва ислягьвал хуьн чаз пара багьа я. И суварин юкъуз чи гьиссер чна кьетӀендаказ гьиссзава. Чи фикирар, мурадар, вилик финин рекьер чаз, вилик финин рекьер сад тирди гьиссзавай инсанрин кьадар лап гзаф я. Гьуьрметлу районэгьлияр, за квез лап рикӀин сидкьидай и сувар мубаракзава. Къуй квехъ чи хайи ватан абад авуник, адан экуь гележегдин рекье мягькем сагъвал, бахтар ва зегьметда агалкьунар хьурай.